Hadi. Tanrı'nı televizyon gibi bu televizyonu. Niye kapanıyorsun sen ya? Atıyoruz. Hadi geçiyoruz. Bir. 5 futbolcumuz da ceza alan içerisinde. Gol. Hakem işaretini verdi. Çalarol. Ananı s*****e gitti ya lan. Seda! Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken? Bir ses ver be! Lanetin çöktü. A***lık televizyon bozuldu ya. Lanetin çöktü. Kudubet kare. Giriyor. Önde. Aman. Yine kampiyonası. Geldi. Ananı s*****. Hoca faal yok mu? Senin ananı avladığını s*****. Seda! Caner. Son anda Hakan Batı ayak koydu. Caner'le beraber çıkıyoruz. Caner gidiyor. Caner'den bir çalım. Yanında Modric bir çalım daha. Topu hala... Hadi. Caner... Allah belanızı versin! Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah'ın belası televizyon. Benimle oyun oynuyor ya. Akıl ol lan. Ozan. Topu Sen kurtardı. eksiksin. Sen de dökün. Ananı avradını Sen de dökün. Gökhan. 1,5 dakikalık bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi. Hadi. Geldi.